Le souffle cardiaque chez l'enfant, c'est un bruit anormal entendu lors de l'auscultation du cœur avec un stéthoscope. Il est causé par un écoulement turbulent du sang dans le cœur ou les vaisseaux. Mais attention, dans la majorité des cas, chez l'enfant, il s'agit d'un souffle fonctionnel ou innocent. Les souffles fonctionnels sont très fréquents. Ils apparaissent souvent entre 2 et 10 ans. Ils ne sont pas liés à une malformation. Et l'enfant est en parfaite santé. Pas besoin de traitement, ni d'interdiction de sport. En revanche, certains souffles peuvent être pathologiques, liés à une malformation cardiaque congénitale, comme une communication interauriculaire ou interventriculaire, une valve anormale, ou une sténose. Les signes d'alerte sont retard de croissance, essoufflement à l'effort, cyanose, lèvres bleues, fatigue inhabituelle, ou antécédents familiaux de cardiopathie. Le médecin peut alors demander un ECG ou une échographie cardiaque pour évaluer la nature du souffle. En résumé, chez l'enfant, un souffle est souvent bénin, mais il doit toujours être évalué pour écarter une malformation.